Jan, kakšen samoglasnik, nisva še nič kupila, bi kaj, ne bi kaj, bi kar uganil. Bom kupil. Boš kupil? Bom kupil. Kaj če ti dan za ston? Daj za ston. Daj za ston. Se bo malo borila, ampak bo fajn. Komaj čakam. Bereva z ustnic. Ok. Ok, se bo maksimalno potrudil, ker boš tako naredil, pomeni, da sva super, da začneva, samo slušalke, da je gor. Da ne bo prelahko. To se pa sliši. Ja, se sliši. Se sliši. Sva. Znoj. Stoj! Znoj. Znoj! Znoj, bravo. Bravo. Mešalnik. Mešalnik! O, bravo. Roj. Roj. Gnoj! Roj. Dalje! Dalje, ok. Nakit. Makit! Nakit, a si rekel? Nakit. Nakit, ok, imamo ga. Akvarij. Akvarij! Akvarij. Bravo. Zima. Zima! Zima, bravo. Daj dalje, dalje! Dobro, malo še vedno, pet. A se slišimo? Bravo. A se slišimo? Samo nekaj nisi vedel, roj nisi vedel. Roj. Roj. Čebeli roj. Čebeli roj, ja nisem mogel bez...